Selam dostlar, Simerge rahim ettiğiz. Simerge bulmağız nemeşlerge öyle bilmeyin. Aha, bildim. Simer kurgelmehi. Bu hürette salavattan Nazire Kuramşını yebergen. Uğa 12 yaş iken. Kalay matır hüret, kalem menen işlegen şekilli. Tüklük vur menen ting. Tavşısıға öyle görünmey. Tağıl yaşınma kunarga buldun mu Simekey? Grafika türüne karay bal hüret. Yılı hem halkın tüslerini usta kullanıp kurgan resmin. Yevmenen keleş. Gıhılov iş kenine. Flammaster menen işlegen. Bak üstüne baktın. Günden gün zireklenehim. Hüretlerde odaklamay. Uzun güne bahalarhın öyle. Hineyti bu marşal belgesi Simekey. Sağıl tüsler kullanıp işlengen bu resim kağıt bitine dürüt ite burunlaştırılgan. Ekiyet Batır'ın Bayras Mühterif yebergen. Bahadir hımlı, kurku bilmez Ekiyet Batır'ın İğilin yedidi Bayras Mühterif düşürgen. Flamaster kullanıp işlengen. Matı resim evet. İşlenişi buyunsa grafikaga karay. Karalay zile. Dağdardı, yalandı, tüklü kalem minen. Koyaş, yılga, flamaster minen işlengen. Bal hüretler tüklü grafika tibeyken de bula. Barahında kazan bilehim Simekey. Bilem de bilem. Min bilmegen eyber yok. Hemle semgat dünyahında. Şolay bulgaz grafika serin az. Ay zile, bulağın kader. Ey oşu Simekey'de. Tınla bütme yokka sığalı koya. Kammatagay. Bey, hin kim? Tanıgan da kökmen. Koyda kurdum hüngale mehine. Sinekey bitmin. Siner tapşırığından kildim. Hemle semgat dünyahıminen tanışam. Hadak belekeslerge öğretem. Ey Simekey. Hınlı sangat bik bay mauqtırgız. Kammatagay, mini grafika kırıkındırak. Min mina afort qara bultıram. Bal hüretler hizzi keme? Yok, Ernest Milyakmetovich Saitov'tan afortты. Бұл iş tuş piroğa qışaptıra, timirge uslu instrument menen hıdıp iştene. İşte bütkes, бұл timirde kisataga halalar. 15-20 minut turgas, kisatanan alalar da бұл timirde yuvalar. Afort kraska hörteler. Hoğunan бұл timirde stanokka koyalar da, yeviş kağıt halıp üstüne stanokta batıp sigaralar. Dedim Simer kurgelmehine, yaş ressamlardan kup huretler kile. Ular huret kaleminen pişire. Grafikala, afort, kalemen de şeyler,
Linogravюра бар, ағастан ырып эшләгән дә бар, таштан да басып эшләйләр, төсле каләмдәр менән дә эшләйләр. Хәзер мин һиңа графика буенча күп төрле ысулларда күрһәтеп үтәм. Каләм менән берничә һүрәт күрһәтеп китәем. Менә был каләм. Каләмдәр төрле була. Әле минең кулымда каләмдә язылган МТ тип. Булай булгач, каләм йомшак та, шул вакытта каты дип атала инде. Әгәр дә М хәрефе булды һине, каләм йомшак була. Т булды һине, каты каләм була инде. Мин хәзер ат эшләйм. Каләм менән штрихлар эшләп була. Хәзекләр үткәрергә була. Был каләм менән һүрәт булды. Анан тыш күмер. Күмер ишәү йомшаграк була. Каләмгә караганда төсе карарак. Әле менә күмер менән без каз һүрәтен эшләйбез. Канатларында кара итеп эшләнек. Анан тыш фломастерларда хәзер күп кулланыла. Өй эшләнек фломастер менән. Каләмгә караганда фломастерды услап тораһы юк. Хәзер зур рәсемдәр дә фломастер менән эшләйләр. Был тизрәк эшләнә. Әле безнең кулда пастель. Был пастель төрлесә кулланыла инде. Төрле төстә була улар. Был йомшак материал. Акбурга охшаган. Кара менән, кара пастель менән контурларын үттек. Аксас. Шәп килеп сыккан. Был пастель булды. Соус кызыл төстә, кара төстә һәм көрән төстә була. Һыу менән дә кушып эшләргә була. Был әтәс йылы мин шуға әтәс эшләп күрһәтәм һеҙгә. Ғорур әтәс килеп сыҡты беҙҙең. Был йомшаҡ материаллар булды. Үҙемде белгес дип һанаһам, һеҙ һөйләгәндең яртыһын да белмәйем икән. Тағын беҙ беләбеҙ, туш бар. Туш һәм перо менән ҡуянды эшләнек. Анда штрихлар эшләргә була, һыҙыҡтар үткәрергә була. Перолар төрлө була. Аларҙың төрлө размерда улар була. Ә беҙ әле нәҙек перо менән һүрәт эшләйбеҙ. Мин Семер студияһынан бер һүрәт килтергәйнем. Ул нимә менән эшләнгән? Симәкәй, был һүрәт бик ҡыҙыҡ. Был боронғо грек темаһына арнатып эшләнгән композиция. Менә нәҙек һыҙыҡтар перо менән эшләгәндәр, ә был ҙур урындары кисешке менән эшләгәндәр. Был ҙур ҡара урындарҙы перо менән эшләүе ауыр булыр ине. Мин һеҙгә хәҙер линогравюраның бер төрөн күрһәтеп үткем килә. Линогравюра. Нимә була ул? Бының өсөн инструментлар кәрәк. Аша линолеумдан был үткер инструмент, линолеумдан ырып эшләйләр инде. Был линолеум. Линолеумға беҙ һүрәт эшләйбеҙ. Ағас, таулар, йылғалар. Линогравюрала төрлө киткестәр менән ҡулланабыҙ. Соҡоп алған урындары аҡ булып ҡала инде. Беҙ был линолеумдан һуңынан ҡағыҙға баҫып эшләйбеҙ. Бик һаҡ булыр кәрәк. Был инструмент бик осло була. Ҡулды ҡаршыға ҡуйырға ярамай. Был
линолеум. Шуға был техника атала инде линогравюра тип. Қалай қырық? Әгәр дә икенче төрле күрһәткәндә, моны эшләп беткәс, менә ундай була инде. Һүрәт эшләгән вакытта алдан ук белергә кирәк. Баскандан һуң кагызга һүрәт безнең ике ягыннан сыга инде. Шуның өчен хәрефләр, кешеләр икенче якка әйләнеп торачак инде. Моны эшләп беткәс, кагызга баскас, безнең ошондай һүрәт килеп сыкты. Монда язылган күршеләргә кунак килгән, инде ни хәл итәйек? Кара бәрәс тукмак койрык хуеп кунак итәйек. Линолеумдан тыш без тагы ла картондан эшләйбез. Ак урындарына бысак менән шайтып, йыртып, суқып алабыз инде. Шул урындарына краска эләкмәй, әтимәгән урындарына краска кара булып басыла. Линолеум менән ишеткәндә картонда эшләү тизрәк була инде. Сәмекәй, әйдәм мин һиңә шул станокта күрһәтәм хәзер. Менә Сәмекәй, мин һиңә хәзер станокта линогравюраны басып сыгаруын ысулын күрһәтеп үтәм. Пиалала тигез генә итеп красканы әйләндерәбез дә шайтып алик менән линолеумга күсерәбез тигез генә итеп. Безнең хәзер киселмәгән урынга краска эләкте, ә киселгән урынга краска эләкмәй. Шуннан һуң линолеумды без станокка күсерәбез. Тигез генә итеп шулай һалдык станокка. Басымды тигезләйбез. Линолеум өстенә без кагызды һалабыз. Әкрен генә итеп без станокта әйләндерәбез. Аннан һуң хәзер карайык кагызга нинди һүрәт килеп сыкканын. Менә Сәмекәй, безнең ошондай һүрәт килеп сыкты. Менә Сәмекәй, һиңә тагын бер графиканың бер төрен күрһәтеп үтәһем килә. Әлеге вакытта без диет типы эшләйбез. Пыяла өстенә кара красканы тигез генә итеп һалып сыгабыз. Шу пыяланың өстенә без кагыз һалабыз. Кул менән тиргә ярамай. Ошо кагызның өстенә без каләм менән һүрәт эшләйбез. Бөркет булды ди. Вакыт менән һүрәтте әйләндереп карарга була. Икенче ягын. Һүрәт килеп сыкты. Аннан һуң һүрәтте кирегә һалып, бармак белән дә эшләй алабыз. Монда һыдык кына түгел безнең буяу килеп сыга. Менә Сәмекәй, был диатипы дип атала. Қалай қырық? Әне есін һеҙ Хаммат ағай графиканы һайланығыҙ. Ул еңелерәк мәллә? Мин бәләкәй вакыттан мәктәптә укығанда Республика һынлы сәнгать интернатында укырга тура килде. Шул вакытта мин түңәрәккә йөрөнөм. Гайнанова Людмила Николаевна бик һәйбәт укытыусы мине графикага өйрәтте. Каләм менән дә, туш менән дә, линогравюра менән күп шөгыльләнергә тура килде. Живопистән нимәһе менән айырыла тим? Бының графиканың үзенчәлеге күп. Төрле инструменттар күп. Туш, перо, линогравюра, төрле материаллар станокта эшләү кызык. Миңа шуның өчен графика менән шөгыльләнү бик оҡшай. Күргәҙмәләр ойоштырғанығыҙ бармы? Салават Юлаев музейында 2 шәхси күргәҙмәм үтте. Әлеге көндә минең 3 эшем Нестеров музейында һаҡлана, линогравюра, башҡорт халыҡ фольклорына арнап эшләгәнем. Әңгәмәгеҙ бик фәһемле булды. Рәхмәт һеҙгә, Хаммат ағай. Белгәнеңде, күргәнеңде бәләкәйләргә лә еткер. Графика менән дә таныштык. Графиканың нимә икәнен хәҙер аңланыңмы инде? Аңланым. Графика ул һыңлы сәнғәттең бер төрө. Каләм, күмер, төш, төҫлө аҡ-бур, фломастер менән төшөрһәң, графика була. Тағы ла линогравюра, афорт та графикаға ҡарай. Үҙең былай
бергә генә тораһың. Зирәк сағымда хушлашып ҡалайым. Дуҫтар, безгә һүрәттәрегеҙҙе, ҡул эштәрегеҙҙе ебәрегеҙ. Беҙҙең адрес Өфө ҡалаһы, Ғафури урамы 11, Тамыр студияһы Семәргә. Хушығыҙ. Хушығыҙ.